2021 hk'awꞈ April ha pa 20 nyi, shiˉ peuˬ nyiˇ nyi, hpuiˇ nyi. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve liꞈ hpu, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 maˬ, ka naˉ ehˉ 17 maˬ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6, ka naˉ ehˉ 17. Yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ htaꞈ taˇ k'awꞈ shoˍ shaꞈ laˇ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ ve awˬ to htaꞈ Yeˍsuˆ ve awˬ maiˉ teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ maiˉ cawˬ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui Manˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Manˇ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui awˬ maˇ poˬ te tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. ID, identity card, maˇ heˆ k'o Htaiˇ chaw teˇ hpaˍ k'o baˆ tehꞈ k'oˆ ve, chi ve g'a cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui Manˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve maˇ poˬ te baˆ chi ve awˬ hk'oˆ lo awˬ lawn teˇ maˬ keu taˍ ve, oˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma le k'o, ngaˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ hpehꞈ ve awˬ maiˉ teˇ hpaˍ mehˆ hpfuhˇ hk'oˆ aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Naˍ k'aꞈ pui naˍ hk'awˇ mehˆ tcuhˆ hk'oˆ mehˆ hpfuhˇ aꞈ taˍ leh le, hpehˇ na shiˍ cawˬ ve laˇ, awˬ kuiˉ teˇ ceuˬ ceuˬ cawˬ ve laˇ k'oˆ ve chi awˬ maiˉ teˇ maˬ. Chi pa taw, naˍ hk'awˇ awˬ hk'oˆ lo, naˍ hk'awˇ gawˇ awˬ hk'oˆ lo hpehˇ na shiˍ teˇ shiˍ cawˬ taˍ ve yoˬ. Mehˆ shiˍ mehˆ tcuhˆ awˬ hk'oˆ lo hpehˇ na shiˍ teˇ shiˍ cawˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ leh bvuhꞈ a laˇ yoˬ law k'o, nawˬ ve maˇ poˬ te baˆ chi ve htaꞈ nyi leh, nawˬ mehˆ hpfuhˇ lo cawˬ ve awˬ maiˉ htaꞈ nyi leh, oˇ yoˬ law cawˇ a law k'oˆ k'o chi, awˬ nawˬ yoˬ k'oˆ ve awˬ heˆ hpehꞈ ve yoˬ. Ca na awˬ maiˉ lehˬ, awˬ heˆ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ naˆ mvuhˇ hoꞈ te a laˇ k'o, mvuhˇ yeˬ laˬ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ heˆ hpehꞈ ve yoˬ. Caˬ meh leh teˇ hpaˍ kuˬ a laˇ k'o, oˇ caˬ lawˬ meh la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ heˆ hpehꞈ ve yoˬ. Aˉ poꞈ ha htaw shuˍ daꞈ ve uniform veuꞈ taˍ leh naˆ taˆ toˇ a laˇ k'o, oˇ chi ve awˬ paˍ leˆ maˇ heˆ k'o chi ve awˬ maꞈ yaˇ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ k'o Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ maiˉ awˬ heˆ lehˬ aˬ htoꞈ ma ve le. Bon yehˬ laˇ, maˇ heˆ k'o laꞈ ka laˇ. Nawˬ laꞈ ka k'awꞈ peꞈ aꞈ pfuhˇ toˇ a ve pa taw, nawˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ nawˬ k'oˆ hpehꞈ ve laˇ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ Gaˍlaˍtiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ htaꞈ taˇ k'awꞈ shoˍ shaꞈ laˇ awˬ lawn k'o, ngaˬ ve awˬ to awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ ve awˬ maiˉ teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo laꞈ sho cuˇ htaꞈ keu a ve awˬ haiˇ, hkui sheh htaꞈ sho cuˇ htaꞈ keu a ve awˬ haiˇ awˬ kuiˉ, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve laˇ. Maˇ heˆ awˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve yoˬ. A shu paˉ teˇ co e k'o awˬ ceˬ k'oˆ laˇ k'o, awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ ve maiˉ taˍ ve awˬ kuiˉ awˬ haiˇ cawˬ ve. Chi hpaˇ chi ma lehˬ, awˬ shehˍ hpaˇ chi teˇ g'aˇ ve awˬ ceˬ yoˬ k'oˆ laˇ k'o, awˬ shehˍ hpaˇ chi teˇ g'aˇ maiˉ piˇ a ve awˬ maiˉ teˇ maˬ cawˬ ve. Chi pa taw tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ maiˉ a laˇ ve awˬ maiˉ cawˬ ve. Awˬ maiˉ oˇ ve aꞈ nyi k'o, yawˇ lehˬ Yeˍsuˆ ve awˬ ceˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve awˬ maiˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maiˉ taˍ laˇ ve awˬ maiˉ oˇ ve teˇ hpaˍ chaw aˬ htoꞈ ma le. Teˇ maˬ, nyi ma hpu ve kehˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve awˬ maiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 8, 46, Yoˇhanˬ liꞈ 18, 38 teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ te, venˇbaˆ maˇ cawˬ. Yawˇ venˇbaˆ maˇ te, venˇbaˆ maˇ cawˬ. Chi pa taw yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'oˆ ve chi, hpu ve kehˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ bon maˍ ve teˇ yanˇ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5, 8 awˬ hk'aw lo nyi ma hpu ve kehˬ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui G'uiˬsha htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to lehˬ, nyi ma hpu ve kehˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ a shaꞈ teꞈ ve yoˬ. Yawˇ maˇ te yaꞈ, yawˇ maˇ te hpiˆ, yawˇ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ cawˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo te yaꞈ ve, te hpiˆ ve, te jiˆ ve k'oˆ ve maˇ cawˬ tuˬ awˬ pon, nyi ma hpu ve kehˬ ve teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ loˍ ve. Ngaˬ hui hk'aw lo nyi ma hpu ve kehˬ ve cawˬ htaˇ hehꞈ, G'uiˬsha htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaꞈ kuiˬ jiˆ kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ g'a tuˬ awˬ pon, a shu htaꞈ g'a chiˇ nyi tuˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a chiˇ nyi ve yoˬ. Chi pa taw tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ lehˬ, yawˇ bon kanˉ taˍ te ve teˇ yanˇ htaꞈ taˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ chiˇ nyi taˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ceˬ yoˬ k'oˆ ve awˬ maiˉ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ caˉ daꞈ leh yawˇ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, maˇ g'a te hpiˆ tuˬ awˬ pon, teˇ ceuˬ g'a k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon hkawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh yawˇ venˇbaˆ maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ ve yoˬ k'oˆ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ htaꞈ maˍ tuˬ awˬ pon, yawˇ a shaꞈ teꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ te yaꞈ maˇ te hpiˆ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hawˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ g'a cawˬ piˇ ve yoˬ. Chi hk'e htaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi htaꞈ shu mawˬ shiˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, Pawˇluꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ maiˉ taˍ piˇ ve awˬ maiˉ k'oˆ ve chaw, venˇbaˆ hpehˇ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ maˇ taˍ, yawˇ htaꞈ ciˍ yanˍ laˇ ve, fawˉ mehˍ laˇ ve, tiˇ pehˍ laˇ ve, hpeh laˇ ve, yaꞈ haˉ pui shiˍ baˬ laˇ ve, jawꞈ laˇ ve, hk'aˬ hk'e ve g'a hkanˍ kaꞈ g'a hkanˍ ve chaw htaꞈ yawˇ venˇbaˆ maˇ taˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ chaw yaˇ htaꞈ venˇbaˆ maˇ taˍ. Steˍhpaˍ kaꞈ venˇbaˆ maˇ taˍ. Chi pa taw, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ hpehˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve. Yaꞈ nyi venˇbaˆ hpehˇ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ lehˬ, a shu awˬ pon le. Ngaˬ nawˬ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve yoˬ k'oˆ leh, ngaˬ nawˬ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi naˍ naˆ peu daꞈ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve lehˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha geh k'awꞈ k'ai g'a tuˬ, G'uiˬsha geh awˬ chawˇ k'awꞈ te g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ nawˬ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve, venˇbaˆ hpehˇ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ chaw, yawˇ awˬ pon maˇ heˆ, a shu yawˇ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve, tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ k'o, chaw teˇ g'aˇ ngaˬ htaꞈ deˇ laˇ ve, deˇ laˇ ve pa taw beuꞈ jaˇ ve, beuꞈ jaˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma taw beuꞈ le, yawˇ deˇ ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ naˍ paw hk'aw geh leh nyi ma hk'aw gaˬ ve pa taw yawˇ htaꞈ beuꞈ ve, chi pa taw venˇbaˆ hpehˇ maˇ g'a ve, ngaˬ awˬ lawn maˇ heˆ k'oˆ laˇ ve, ngaˬ hk'ehˇ laˇ ve, oˇ ve naˍ paw hk'aw kaˇ ve nyi ma hk'aw gaˬ ve, chaw nawˬ venˇbaˆ, yawˇ htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve htaꞈ maˍ laˇ ve, nawˬ yawˇ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ gaˇ k'o, yawˇ aˬ htoꞈ ma te tuˬ ve, yawˇ hk'aˬ ma deˇ laˇ hk'aˬ ma hk'ehˇ laˇ ve tawˇ hkawˇ naˍ paw hk'aw g'a kaˇ kaꞈ nyi ma hk'aw maˇ keu. Nawˬ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve hk'e te chehˇ a ve k'o, chi awˬ yawˇ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve, venˇbaˆ hpehˇ ve k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ le k'o, yawˇ awˬ pon maˇ heˆ, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon. Venˇbaˆ maˇ hpehˇ ve k'oˆ ve chaw ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo shu keu laˇ ve haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ doˆ pfuhˇ a ve hk'e yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, ngaˬ hui shu htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ k'o, shu te yaꞈ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw maˇ keu, maˇ haꞈ yuˬ a ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui shu htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ peuˬ. Oˇ ve chaw a shu awˬ pon le, nawˬ nyi ma sha ve hk'aw, ngaˬ nyi ma sha ve hk'aw a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve law. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˇ ve 23, 34 awˬ hk'aw lo laꞈ ka hk'oˆ lo, G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui maˇ shiˍ leh te ve, yawˇ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ-oˆ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˇ ve 6, ka nehˉ 14, 15 awˬ hk'aw lo kaꞈ, nawˬ hui shu htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ ve Awˬ pa G'uiˬsha kaꞈ nawˬ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˇ ve 3, ka nehˉ 32 awˬ hk'aw lo kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve htaꞈ g'a ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw venˇbaˆ hpehˇ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ loꞈ la ve yoˬ. Iˉsawˇ lehˬ, Yaˍkoˆ yawˇ htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hpehˇ piˇ a htaˇ, Yaˍkoˆ lehˬ nyi ma sha jaˇ leh G'uiˬsha ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ nehˬ awˬ viˉ awˬ nyi k'awꞈ cawˇ daꞈ ve k'oˆ ve chi, ha lehˬ tuˬ nyi hk'aˇ suh tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ hoꞈ ha teˇ maˬ awˬ hk'aw k'awꞈ tawˆ la ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ ve awˬ maiˉ teˇ maˬ g'a cawˬ ve yoˬ. Awˬ maiˉ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, shu htaꞈ na g'a piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shu htaꞈ na g'a ve k'o, chaw shu ve awˬ lawn htaꞈ na g'a ve, shu awˬ lawn dawˇ nyi ve, shu ve awˬ lawn htaꞈ nyi ma hk'aw keu leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, mehˉ k'ai ve chaw, nyi ma maˇ sha ve chaw, awˬ g'aˇ nuˇ ve chaw, meh maˍ laˉ awˬ hkawnˍ shaw paˍ neˇ geh ve chaw, a naˍ laiˉ ceuˬ geh cawˬ ve chaw, mehˆ shiˍ maˇ mawˬ ve chaw, hkui sheh laꞈ sheh maˇ hk'eu ve chaw, chi hk'e ve teˇ hpaˍ yawˇ mawˬ ve, maˇ mawˬ ve maˇ heˆ, mawˬ ve, mawˬ ve pa taw ha k'aˉ leh ga piˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e le ve shu ve loˍ kuiˬ cuˇ kuiˬ, shu ve g'aˇ e g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi mawˬ puiˉ ve mehˆ shiˍ teˇ maˬ ngaˬ hui geh cawˬ tuˬ loˍ ve. Oˇ ve htaꞈ mawˬ k'o, loꞈ e leh ga piˇ puiˉ ve awˬ maiˉ teˇ maˬ ngaˬ hui geh lo cawˬ tuˬ loˍ ve. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˇ ve 15 awˬ hk'aw lo, mehˉ k'ai ve yawˬ ehˉ, mehˉ k'ai ve hpu, chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ chi aˬ htoꞈ ma te le k'o, maˇ mawˬ maˇ cuˇ g'aꞈ ca ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ, chi hk'e le loˍ chehˇ ve, g'aˇ e g'aˇ nuˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ shu ve haˍ kuiˬ loˍ kuiˬ htaꞈ g'aꞈ ca leh nyi mawˬ puiˉ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ k'o, ပရဟိတလုပ်ငန်း k'oˆ ve, chaw yaˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh, chaw yaˇ loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ naˬ ve htaꞈ ga piˇ ve, suh ve htaꞈ ga piˇ ve, shuˉ yoˬ k'ai ve htaꞈ ga piˇ ve, chi hk'e ve te chehˇ ve teˇ hpaˍ maˇ mvuhˇmiˬ hk'aw chaw maˇ awˬ ve te chehˇ ve, chi hk'e ve kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo cawˬ cawˇ ve, te cawˇ ve, shu dawˇ haˍ ve, shu hpehꞈ bawˬ ve, shu loˍ chehˇ ve, shu g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ nyi leh loꞈ e leh ga piˇ ve awˬ maiˉ teˇ maˬ chi awˬ, Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo cawˬ ve, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ loˍ ve. Chi pa taw, Yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ htaꞈ taˇ k'awꞈ te shuˍ shaꞈ laˇ, ngaˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ maiˉ teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ nyi le le ngaˬ hui lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ maiˉ teˇ maˬ lehˬ, htoꞈ ma le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh maˇ te yaꞈ maˇ te jiˆ tuˬ, coˇ caˇ chehˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ maiˉ teˇ maˬ, shu htaꞈ na g'a leh venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve awˬ maiˉ teˇ maˬ leh, shu ve loˍ kuiˬ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ nyi mawˬ puiˉ ve awˬ hk'aw lo ga piˇ ve awˬ maiˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ awˬ hk'aw lo awˬ maiˉ chi ve cawˬ laˇ? Awˬ maiˉ chi ve nawˬ geh maˇ cawˬ k'o, nawˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ shu maˇ shiˍ taˍ. Chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ maiˉ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ-a veuˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ miˬguiˬ hk'oˆ lo yiˬ yiˬ laˬ laˬ hk'a biˇ te toˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a shu teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e ve awˬ liˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve, hk'aˬ hk'e ve G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui yawˇ hui veuꞈ taˍ ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ nyi leh ngaˬ hui maˇ shiˍ g'a htawˇ, awˬ tehˬ awˬ na ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo, nyi ma nuˇ nehˬ leh nyi ma pun ve kehˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve, shu htaꞈ na g'a piˇ leh venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve, shu ve loˍ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh g'aꞈ piˇ, g'aꞈ ca leh ga piˇ te piˇ chehˇ ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh cawˬ ve k'o, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yoˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui mawꞈ k'aw maˇ k'oˆ kaꞈ, liꞈ mehˆ maˇ bvuhꞈ nehˉ kaꞈ, shu mawˬ g'a shiˍ g'a ve law. Chi pa taw G'uiˬsha-oˬ, chaw chi ma ma chehˇ taˍ ve awˬ kaˍ lo ngaˬ hui lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ g'a tuˬ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ maiˉ ngaˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ cawˬ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve mawˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ maiˉ chi shu mawˬ htaˇ hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Nyi ma uiˍ ve, caˆ muiˬ ve, hkui muiˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ baˬ laˇ leh, yaꞈ nyi teˇ nyi ma ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ pa taw shu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ la shiˍ la hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maiˉ taˍ ve awˬ maiˉ htaꞈ shu shiˍ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh yuˬ leh ga laˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A menˬ.